Hoi tulo. Hoi tulo bwsa de. Nini bo chabai ruti. Nwng muktwi kosto khaimani. Kamo thangna bano? Thangano. Tam tini chabai ruti simi da khaisi. Mairok sungliya da. Mai di boro chalai siwano, tabuk ruti chasi ta. Budija ruti saba. Abo ruti na naki bosta bura. Budija ruti saba rijama hino bosta bura hai. Tulung, omo cha bai turuk turuk khe waisigo. Tama ang musuk da, kuai warma hai war tana ora. Nono ong, yang subura da rima sakha, kaisa khali nai thani. Kuli kuli khe yak bai tangkhano pura klai thanai jat, osu kuli khe khairi thani. Agon. Tongre, tamse chini bangsa chawa khai, ang sugar gwnang nung saimya da, chini kom khaide, thani. Bosta bura hai khe bosoro ruti slam tiba. Dara, bachwi mai bo songna rwngya, mui bo songna rwngya. Bo nwng sugar gwnang hin saimano se, bo nono chini gwnang cha khani o. Bono ang daily daily no sao, som bai lebu cha ano khani di hinwi. Bo khairi o chini gwnang mang, chini gwnang mang bo ano cha khani o. Bono ang mas ma bunai, mas ni buji wng tongkha bo. Ee, dara, bachwi no bunani nango. Nwng bachwi bai kaijak re tam le mankha, rang sanmaya da nwng? Au, kaijak ang kunu maya bo bai. Bisra o mulai phima hai sing thansiru. Dara, nwng bono o rang sandi la kaisa suk rok. Nwng je paina muchungma pai mano nwng. Nini buidino mana nai. Eko ta bono rok khlai tubukha. Tabuk khe kuthung se. Ako nwng bai kok tong achuk di. Bo uro bera gadi. Achuk phai gadi. Buini jugali kam khaimang khaimang. Nong sarna bagwi. Ani skin so black wngwi thangkha. Tei buini jugali rok khaina muchung liya. Ang tabuk auto si nana hin tong finance o. Nwng ani kok kaisa khana di. Ayang nogo rang san hodi lakh kaisa su. Dara song bahai khe rang 1 lakh ri manai hino. Borok si kuluk yangwi tongo. Ehe, ang kuluk ya saimya. Ang nwng bai kaijagwi ta makha. Ang nango mane nango no. Ya kheno no kangani. Sonibar mongolbar nangya. Lakh kaisa rok le dara song bo ri man glak ta. 10-20 hajar rok hingke le ri phano manano. Basoi, ra kaisa hoi miya phano 50 hajar rok hodi hinwi sadi ta. Dara bo nini bagwi kaham uansuk tong bwle. Ee, mwnai ni kok bo thik no. 50 hajar phano mana nango. Khana thangwi akono ai 50 hajar rang santo phadi. Ang to thangya, bachwi bai walaijak. Nwng khana thani. Do akono thanglai anta. Dara. Hai, tamo achomsa phaikala, phone phan khaya oi. Kunu problem rok da o? Kunu problem tong ya, kam nangwi no phaimani. Tamle kam nangwi phai ba? Buai rok song bai da walai phai tamo? Dara, o twi no kisa sai se lab kwrwi kha. Nono se da kaham khe tong di hinoi. Kok rok phirok khana ta. Tam bwtwi kam sari akon? Dara, rang 50 hajar kosto mosto khe rohoi da mana. Nini buai rok auto nahana pulu na. 50 hajar rang. 50 hajar rang to ani thani kwrwi. Nini bachwi ni thani se joto kisu rang. Aswk amount kotor. Twi rohornor ba nini bachwi le. Hai manliya, sungwi se ma nainai. Do dara, kosto mosto khe bachwi bai phano kisa salai rohorgadi. Nini buai rokni ekdom kunu phano kam kwrwi wng tongkha. Do akon nini bachwi bai salai naigwna ta. Oi! Oi! Oi, nwng khanaya de hino, biyang thaka? Tamo, sade. Mwnai phaijai ko nwng bai tamo kok sana phu. O, mwnai si bile, tamo to khasa mangso rok si ti phaikha, nwng le phaiya ni phaimani, naigana. Ti, thaibang kohai bile, bo kohai si ti phai bile. Ang belai no wansugwi tongmani, phaina phaima ba mangso chamung rok, arok tukhana hwnwi. Thebong kohai bai le bo kohai tei phai. Chi! Nwng khaino chanani nungnani kok mangno. Bini thani kwrwi da wngwi tongkha, tongwi da tongkha. Abo nwng sai da man. Bobo tongkha hinkhe ai tubui phaikha mung. Kwrwi wngmani bagwino tubui maya ta je tongmani abono twi phaikha. Bujiri ta, hai khe borokno hanang pinang khe kok ta sakta phatsa khe. Bwsai bo sabla sa agi kok kotor kotor base bwswrang nang hwnwi thani lak lak rang tong hwnwi tabuk hwnkhe mangso seja a seja pai rohorna rang bora kwrwi kha bihino rohornani bo. O thebong kohai le bo kohai. Twi bahai khe phaira khe. Chwng hwnkha khe borok nogo thanga hwnkha khe kwbangma chamung no twlang thango bwle chamung nungbo. Tabuk ang o kokno sakha hwnkhe ang khe chana kobor hinwi sajak kha ta. Nwng ba tamo atwi khe kok sana nangkha hino? Dukhu nangjagano bwle. Rang kwrwini bagwi se rang solok sana phaio. Ulo rina phu. Oni oro rang khati tini mane 60,000, bisingo 50,000 rohor gari solok. Boyarok song auto paina phu finance o. Rang? Rang solok sana phaio? 1,000, 2,000 boya, poso 50,000. Monai, nwng khati tonima rang da sana phai? Basoi, solok se sana phaio, magna sana phaiya. Bosor kaisani bisingo no sui ribaino. Mangso seja seja tumya borok se bahai khe phaira khe rang solok sana ne. Bui rang solok sana phai kha hwnkha khe bahai khe phai sai de ma. Mangso biya jotre pot manwi twi phaio. Ate hinkhe si je rang solok sajaknai borok bwkha salangwi rang solok rina bwle. Bo bwkha bai rang rohornani nahano no ang chai kosto kosto khaiwi nokni rang naharmani rohormaya ang rang. Are rohorna ba borok finance o auto nahana phuniya ta. Ulo chini bo chukya phuru chwngbo sankai manan bwle bong thani. Rohorma tongkhe se mannai bwle. Rohordi. Nini thani tongkha hwnkhe nwng rohordi, ano ta sadi. Aswkno nuairokno hamjakha hwnkhe borok bai bwsa thang tongdi. Wngkha dara, nangliya. Ang jesa phano wng tongsiwano. Sinikha bachwino le, ang thwi tong phano bole ta phaidu. Ang khe tam khaina hino. Nini bachwi haino se thamchi kutung. Ang kok nang nai negra na, nwng nok bising hamna ba? Ihin dara, nwng nogo habliya, ang jolikha. Tongoni mwnai. Tam dara sade. Di 50,000 rang. Nai ang dara bachwini rang, aswk bini kok khontai chawai. Hindi, biyang biyang kok ta sadi, tlang di. Nini samung chama bai se kok wngna ble. Abo ang joto thik khe bai rw. Nini bachwino ang joto thik khe no. Norok walai sulai simi tang di. Nukhungo kisa misa walai sulai phainai no. Abono twi aswk kotor face khaina ta nai di, buji khe da? Kaham khe tongna nai di. Kisa misa walai kheno nogo phainani omo hai rok ta uansuk di. Dara, ang bahai khe tong, norok sai miya. Kunu wngya, nwng ta uanana ba? Chwng si nini bachwi bai, bwswk si walaina nang, daily daily walaina nango. Hai hinwi chwng to kaklaiya bwle walai kheno. Nwng atwi ta uansuk di, buji khe da? Kisa walai kheno kagwi phainai hinwi. Tabukni borok rok Gen Z ni borok hwnkhe nana bo kok hinya, kangna bo kok hinya. Nwng le hai tang di kophiya. Oro nwng bwsaino kagwi phai bo, oro tongna jaga kwrwi. Uansugwi babiwi kisa kaham khe cholina nangnai. Buji khe da? Thwi bo, thang bo, orono ma tongnai. Walai toklai bo, orono ma tongnai. Buji khe da? Chwng se ono kosto o tong tong phiya ba. Akhon dara thangkha. Thangni akhon. Di 50,000 rang. Ma. 50,000 wngna bwle? 50,000 tongthok suka. Tini se ani bwkha tongthok siru. Bai mothomani. Tabuk se tei bo ani bwkha o nini bagwi hamjakma bang siru. O rangchak. Rangno khe hamjago. Ano khe hamjakya. Kosto mang rio ano khe. Rang tongkhe se ang no hamjakna bwle. Eke nwng tabo ano rang rikha, ang no tak tebo hamjak kha ta. Ano rang mangsi ri tondi, so somoi no man rina mang chesta khaidi. O rang pai thang khe hamjakma phano pai thang mano. Abono so somoi ano rang mang man rina chesta khaidi. Omo tamo hinma kok nini, ang khe borokni aswk rang manwi manai. Omo se kosto mosto khe walai twi phaimani. Nokni rang o bese bese 500 teka check mamang, boro tisang nai simi tongo. Nong rang nang khawai nanani. Rang le bolo muni muni mana bo walai no ma ji uta rang ba. O rang no nini yagon tisai tondi. Kumana kintu phiya ba tei ko ekdin pore ang auto painai nani. Ang hati kai phekena kisa bazar thangna 500 taka ang twlang kha. Oro 10,000 tong se bwlasa tei rang 50,000 khe bor thangkha sa. Mwnai no ri rohorkha. Joto riba sini mwnai no. O rang, ani ama bini bala phalwi rang rohormani 60,000. Nwng bahai khe ano sungya kuya oi nwng rang rohorma khe naha nono? Ang jotono sai mano. Nwng hai khe o rang rok nw bahai khe saharwi tongkha ba. Boy rok song auto paiwi, chalogwi rang rok ajiwi, chwngno bo sunai bile, borok bo magana twlangya rang. Mannai kisa naisingna ba, chwngbo bipod apod rok wngkha hwnkhe, chwngbo bongthani sankai mannai bile, nwng tamo atwi wngkha ba hino? Ani rang 50,000, jeska phano naharwi phaidi. Ang saimanya, nahano sono jeswk phano rohordi, borok tei wngliya, tei bumung pailiya. Tomo bumung pera tongna sa. Borok bo iko gwnang wngnani bagwi no chaithogwi tongo. Keboni thani chubachu manyani bagwi se borok ba tini chukya wngwi tong bwle. Nwng khai tamo aswk nini 50,000 rang rohorma bai no jolijak tongna nangkha ba? Nini rang 50,000 bo magana twlangya bwle. Abo ani yak twi khaino borok teisa riphainai bosor kaisani bisingo no. Kisa naisingna ba nwng bo tamo aswk horno chao horno khiu wngma hai wng tongkha. Ang haino, o rang, ngatwi nok bai nok se tikhlaina hinwi naharmani rang. Nwng khe naharna bagwi chinta. O watwi phaikha hwnkhe mami songnani jaga ra tong, nwng abo chinta da khlai. Nukhung kha kaham khe, kebo jadi kusti naharmaya. Nijir nijir se pailaiya tei jadi kusti naharna ko. Wngkha keter keter tang sidi, nini rang mana bwle, tang se wanai tongbai hino. Gandhi nok bai noksa rok khali rogo phano swnam man ta, tamo wanai tongkha ba. Bui tabuk bipod apod o chubaya hinkhe tei buphuru chubana ba. Bwrwichwk bura ang phuru se sai manano, jaiti bothi rokno bahai khe kam nang ulo. Ta boro sai mana ba no. Jaiti bothi ni sile buino kaham. Buino rang rikha hwnkhe rang kisa kiphilwi mano. Jaiti bothi ni rang rikha hwnkhe tei manya rang. Ang kunu tei sana thangya, ani rang naharwi riphaidi. Tabuk teisa o rangno bahai khe kiphilna hanai hino, rohor paimani rangno. Nono koibar sanai hino. Khali manai hin saya diba? Bar bar rang se tei saimiya. Radio center o koibar khobor re ekbar si rina le. Nwng nano thapra rinai? Thapra khe tamo, nono ang jolimani buthai sibina muchung phaio. Nwng nano tei se thapra rinai? Ihi, no ani bwkha kang se totra painai. Nono, nono ang naidi tam khai. Tam khaina tong, tam khaina tong. Iko, rai painai. Ang rang nahar paidi thani, ang rang no kunu jaiti kwrwi. Nwng to bisi lai tokha. Tam tei phan khe semna rwngya da. Thainchi mangso bai chathar paimani phan khe sepdik. Ani biyang sep uro sepdi uro, uro, uro sai tongkha. Yasi bo naina ba chikon baimani chungwi hai. Khom khom bwrwi ba malaya ni da. Uro sepdi uro, uro. Bwkhan moto bwrwi maya yasi bo chikon baima se chungwi hai tongo. Phan khe sepdi teibo. Wngkha da, yak ruwai sukha ble. Asu bai nwng yak ruwaijak tongkha. Nini o yak bai ba mwswrwng masa phano thwi glak ble. Gola thaisa paiya, dui bar khe ma khogo. Gola thaisa twi supungna hwnkhe bo. Phan khe sepdi. O jura o. Ro, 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 ro. Wngkha, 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 semna nangliya. Nini o yak bai ani yakung rok kunu wnglak nwng sinmani o. Maisi khurui se thani. Dara, ama ano bala phalwi rang rohormani 60,000. Nini buai rok bini bahanokno ano singya kuiyano riwi rwkha. Tom khainani rohorsa? Borok auto rok paina phu. Borok khe auto painani, nwng khai rang rinani, thang nahar phaidi. Sui rina phu, sui rimano rimaya, ang le puisa se kwrwi borok o kisa phano. Borok borok sui man tongnani aswk hajar hajar rang no nahar phaidi thangwi. O tini ma khainai dara, thangwi se ma nahar phainai ang. Thangwi nahar phaidi thani siliksa khlai. Oi, biyan thakau, khakhna, o rang no karing ton di, ang tugui musi bazar thanani. Aw. Hai, oro rang boro thangsa. Ang boro toni ble. Beng thangsa oro rang. Hai, boro thangsa oro rang. Ang boro toni ble. Hai, beng thangsa. Ang boro toni ble rang. O kupal, o rang kubangma, beng kubai thangma kwlai kha. Wana sukang omo le, munai na tung kha, bonji kisa sungma nainai. O munai, yang phaikha de. Tamo bachoi? Munai, nwng do Godrej rang na turo. Kobor da bachoi, nang rang rok nang nai tongnani, dara auto paina hinwi tonma rokno. O, hinkhe ani dara sna khana, charak rok khai toni khana bo ano. Siya, norok charak da khai tonglai ang saimanya. Oi, tutu kubai khau. Tamkha, tamkha, tamkha. Buko rang rok kain toni khana bla. Tiar rok na. Bo Godrej rang na tire se ano kari di hinwi sai tongma le. Tamsa? Ani kumina klai. Phari thano. Rang karin de. Tamo kobor kobor kok sai tong, oro rang nungni khe samna sa. Tamni matha dus da. Ang kamni phaiya khne tab tukui phaimani nugya da. Bora ang rang nai tongna la. Hingke sabo rang nakha oro ne? Nai nai kaham kai. Nai nai bwkhang joto. Bob naya, bob naya. Munai da na toro hingke rang. Munai no sungnai bwkhang ang bo naya pho. Nung biyang biyang tongya koi nung ona khna no riya bai. Eh? Aya. Eh? Aya. O rang nung ano riya, ayang nogo tungsa rina bagwi tei se nung. Aya. Eh? Ahai plan khaita na huyo. O rang o. Ha? Karin de. Yakar de. Ang bro nai tongna sa. Osot bwrwi, nung nai khe pesap na. Ang oso oto kwtal jilik jilik pai chal nai tongmani. O rang sa ayang tei se nung kiphil li khaita na. Kan kan gya. Yakar de. Kan de. Nai ang tamni nai tongna sa. Osot bwrwi, nang tabuk tam khaina di. Yakar de. Yang tabuk khaina di. Nono tabuk. Yakar de. Thuji tam khaina di. Yakar de. Nung da rang nawi nai hin sanai. Yakar de, yakar de. Aya! Yak bora no. Aya! Rang nawi sinai hin sauna. Aya. Ang chwla kosom hin nung ana hamjaya ta na. O rang no te sayang ko tun rikha. Ang nai dulung. Thabu aya side. Osot. Aya! Ang auto paina imang nung subai rikha na. Ang so auto kwtal tu ya kunui. Charuk na hin tongmani. Tak bahai ma tong. Nung o rang jes khe karina nangnai. Karnya kha. Nono. Aya. Aya. Nung khai nogo rogo tani sar tong hino. Ano le kisa sari tano nogo sana sikang. Tabo ano tam hinesa. Buino huda nung lachima sinjak khai drop si. Tabuk lachina si rang rok hapro khe wansuk semiya. Ani rang 50,000 kom da. Ada lakh rang. Jeske phano rang nango ang. Nono ang kok thaisano koibar sana hino. Borok rang magana twlangya bile. Borok finance o auto paioi chaluk gathula kisa, chalugwi income wngkha hwnkhe borok rohornai bile magana twlangya kupal. Nung le tani ayang nok rogo call khaiai amtwi rok sana nangkha ba. Nung ba ani man sonman si rohoro bile. Tamoni saya tongnai ba? Oso rang 50,000 mokol bwskani kwmai thangma hai ma tongjak tongkha ang. Jesa phano nahar phainai o rang ang. Walai phano twi hainai. Wngkha, wngkha, thangwi nai phaidi. Aswk kok ta sachiri ano. Bokhorok sawani. Hai, basui. Tini biyang chiyang se call call khaya o. Nini bihik ang suya karwi ani rang twi phaio butano sawi. Butani deba bo rang abo ba ani se. Ani ma bala pharwi rang rohormani ano 60,000. Bahai khe le ano sungya twi mankha bo. Ang o rang no naphaina phaio, rohor de ano. Basui, rang le tukha ani bwrwi, ano yapharwi rikha. Ang bono tesa yapharwi rikha ta, tisai ton di, ani yago tongkha kwma mano. Hoi. Hingke bo boro jani bo dawa yakono naitung se kari maliyo, sabjan se khogwi tlang thaka, naitung lai suka chung khoroknwi khoroknwi khe. Norok rang kwmajak tong kwmajak tong ba naina kunu dorkar kwrwi. Ani rang ang naphaina phai malangna nango, ani ma bala phalwi rang rohormani ano. Ao, basui abo to. Basui kubui no o rang kwmai thangkha, sabjani bo khogwi tlang thangkha saisi manliya. Omo twiwi nogo walai masa ma tongsu. Kupal, nono tei ta sajak bai di, ani bwkha khep khep wngphai, police phaisu ani bwkha. O tei ta sajak bai di. Norok bo rang rohoyani bagwi da tei thokai bo sai tongkha. Aphon 50,000, 40,000 phano roho si ano. Basui, kubui no kwmai thangkha, mani kosom, darani kosom. Basui, nwng ano kisa jora riga di, ang sunani chesta khaiano. Kupal, nono tei ta sajak bai di. Nono yakung phano ang romo, ani rang tini roho di ano. Bachwi tamo yakung rok romna kok sai tong no. 50,000 rang bwswk, ani bagwi hwnkhe bo 50 taka hai se ma tongo. Ani account o rang pura lakh lakh tongo. Account kisa freeze wng tongkha. Nwng ta wanano ba ang karing riyano. Nwng tamo chala kok sai tong hwno? Nwng khe, nwng rang sukuma mane nwng tangjaknai. Nwng tangjaknai thani June mas wng tongkha, nwng masni bujak ya khu. Nono dialogue rok olo sasi de, rangni bepar sa de. Ang le pura chinta bo nangsuka. Oso rang kubang, bahai khe norok kumajak tong, pura chinta nangsuka. Ang tabang bai khe manane. Bachwi tamo kam norok nai tong hwno. Ta wana di, mungsa ta wana ni rang manano. Bachwi, ang nono kok rio, nwng ano mas kaisa no jora ridi. Ang nono runai phano sui riwano. Osot rok, thapla nangnai rok, morke nangnai rok, tabuk hwnkha khe rang 50,000 kwmai se paikha po. O nokni asol hwnkha khe thapla choron se asol oro jong. Thapla nangnai sa, nwng oro da bolong hoja hoja wngwi tong, nogo naituk bai suka nono, osot. Tamo khe, tamo khe no? Ayang o thama rang da mamkha. Rang se joto kwmajak thama khe po, sob jani khok tlang thang po. O nahano song rang riyani bagwi ano thokai sai tongkha ta. Ang sai mano joto. O nahano song nini bwai rok joto batpar osot mang. Nini bagwi na tingo tabuk. Tamo athare pathare kok sai tongkha no. Kwmajak khana ta kaisa su khokana. Rang se hinkhe ba rang no sob motom jaga tongnai ba. Kaisa su motom jaga khok tlang khana ta. Rohora no hinsa gana bwle nono teisa borok na rohorya hinsa o. Ek mas ni bisingo rang siri na sabla nahano siri mano rimaya lo na siri na phu. Jodi no rang maya hwnkhe da nini yang ni dara no no kothok bongnani ang. Ani munai rinani hinsa khe ribo. Bo ma hai chala kok rok saya. Bono ang chwrai phangsini sini tong bwle. Nwng bosu bokhorok rok ta tungjak sidi. Manan bwle kisa kha kolok khe naisingnai ba. Ba. Bui kwmajak se thangkha hwnkhe. Oro thang sidi nwng. Nwng ani bokhorok teibo kharap khaio. Nahano ano ek mas ni bisi rang riya hwnkha khe nono ang putul thungma hwnkhe thungwi toni ono nang. Soni si bwle soni o bwrwi ba. Norok khai borok rang rok toni kwmajak hwnlasa. Nini bachwi no khe tamo sai rohorsa norok. Khwnadi da song. Chinongni borok rang tonijak yakni naitung si karik manliya bo borok tisa yakno kwmajak riyan hin sama se bachwi bo bujiya hop hop wng tongo. Ako norok le bophuru ri manai ba? Nahanok si rina hwn ble da song. A norok bo chesta khai di ta, norok kunui si hinkhe ba. Abono bo luna o yakno rinani pho abono. Do ako rina chesta khai di ta, hai 50,000 rang rok bo bahai khe kwmajak tong bo nok rogo bo. Tei sabo tong, saida man, kebo kaisa chukchi tang khna. Ang bono tisa ri hinwi rimani no. Bo boro jani bo tonijak yakno naitung si karik manliya. Sob jani bo twlang thangkha. Uff, norok no bo tei tom sachinai hino. Abo nini bachwi ni o ma song bongni bala phaloi akonoi rohorjakmani. Ganti no karingnani tei noka karingnani hinoi rang 60,000 twi phaimani. Hinkhe ang kha kolok khai norok no teisa rohormani norok khe hai si sukuma lai kwmajagwi tongbaio. Tei tom sachinai norok no bo ang. Do akon da song chesta nai nai nukha. Dakti dakti norok ani kok khna di, dakti dakti rohorna nai di. Nini bachwi jolijak tongo mar kheno. Do, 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 akon da song. Dara, bachwini chwla tongo arka, nini bade bo, bo bini chwla ni si o 50,000 rang ri rohorkha. Oh, aboni bagwi bo kisa mwkhang philip phalang tong ta. Nwng khe bwtwi khe saiman? Dara, bachwi nwng kwrwi phuru hwnkha hwnkhe, daily o chwla bai kok sao ang saimankha. Bo tanthani paijaknai, bano 50,000 rang bo man rwdiya. Ani imang no bo imang no tonikha. Bo bisi lai tongkha. Dara, nwng bachwi nok ni rwkhlai rohor si de. Ang bo nai si man diyo. Bono nok ni rwkhlaiya. Bono paiwi se mini mang kwthwi no sal bagano thangwi phobwi rinai. Bo da ano cheat khlai, ang tontwi bor chemsa swlabwi tong. Bono tam khainai di ang. Dara, nwng bono haino khaisi di, bo kwthang tongkha hwnkhe nwng kunu phano khai manglak. Bono tini ni bisingno paima sinai. Bo da ang tontwi arka swlabwi tong, ano bo unnoti wngnai riya ba. Borok ba ano bwthana bagwi se kok chaplai tongo ble, omo ang dara no se ma saharnai. Dara no call khai khe bo, dara to kaham khe se tong di hinwi sao. Tabuk dara no call khai khe bo, bobo onek kosto wng tongo. Tabuk to kaijak bo paibikha. Kaham khe tongna naidi. Nogo kiphil phainani hinoi ta uansuk di. Nogo phaibo tongna jaga kwrwi nini bagwi, bujikha da? Aro no bwsai nogo kaham khe tongna bagwi chaitok di. Ao dara, je jaga tongo, o jaga no kaham kwrwng khe tongnai. Jesa jaga tong bo thwiya sakni bagwi no tongnai. Tongsitu call khailiya, kebo no bo kosto riliya. Bora ano buthana khe buthar phano khibi situ. Phaidi, kisa berai phailaigana. Nwng ano biyang twlangnai ba? Nwng phaina ba, o naithothok jaga kisa berai phailaigana. Nwng ano kisa phano maya rok nangliya da? Maya nango, nini bagwi ani bwkhao kwbangma hamjakma tongo. Phaidi kisa berai phailaigana, phaidi, phaidi. Phaidi. Phaidi, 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 phaidi. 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 Mwnai khe oro tam khaila. O bwsai chwng tini oro rubber hakor khulainani. Nwng rubber hakor khurna rwngna bwle? Rwngo tamba. Nwngno sikang khurgadi. Hi bwsai kwdal nadi. Iko oro no khurdi. Yang saltham mai nahawai. Saltham mai phasing nahai khurga khe chini rubber dakti dakti tornai. Hi, phaidi, phaidi. Khurdi. Iko oro khuldi. Yeah! Right! Ah! Weh! Abole chini kam paikha. O dara, ang hai kirima se kur kuri kha. Himsi, himsi, himsi. O dasong, biyang sa tini? Nwng oro phaimani, mwnai khe biyango bini oro call khaimani bo switch off mang, sapta kaisa wng tongo call khaimani, biyango mwnai? Hai dasong, bobo nogo thang paikha bwla sa nwng oro, ang bo mahaino call khaimani switch off mang sao bini phone. Ako norok ano kisa le call khai sana nang bwle. Hai, nong phone bo tamni switch off la? Ani phone kwrwi bwle dasong, kwmamani iko mas kaisa rok hai wngkha, ang mwnaini phone bai se call khaio. Tamo norok wade wala lai? Mwnai to chini nogo thang sogwi ya. Kono mungsa da wnglai. Bwsai, chini nong bwsai ni chwla tongo, ang khe direct sao. Bo chwla bai khar thangkha. Ha? Tamo athre pathre kok sa hino? Ani mwnai jibono phano atwi wngya. Norok kok se hui toni khana. Jeto kubui kok sala. Ahai aka nongni mungwi case wngnai. Bachwi, ang nokno kubui kokno sasiru. Norok je 50,000 taka rang rohorya da, abo twino chwla bai khar thangkha. Wngkha boy rok ta kapsidi. Case ma rinai o chwla no. Boro o chwla ni nok sadi. Saimaya bwle. Hai, saimaya khe bahai wnglainai sa. Mwnai no khe saida man. Dara, chwngbo siya bini nok boro, bo Tripura ni ya na, baire rogo se wngkha na bini nok rok, chwngbo saimaya. Hwnkhe mwnai o chwla ni number rok tu tong nini oro? Bini thani bo kwrwi. O kopa, missing complaint se ma ri sini abo. Mwnai to atwi wngna kok ya, uansuk maya wng thangkha bwle ang bo. Oh. Wngkha, bai rok ta kapsidi. Ma naituk lai sinai te, te tom khaina sa. Himsidi tho naituk lai gana. Tho himdi, or kok sawi somoi loss khaiwi kono lab kwrwi. Thanao thangwi se missing complaint ma khainai. Tho, tho, tho. Dasong chwng phai tongo thanao. Dara, chwng police rok bai da manjak no. Hai, ang bike o bini khai tongmi no manjak yang tongsa.